apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay nawaw! Agim-impaki ka magtirya anak ko. Sa dino ti papanam. Agpasyarak iti ayan damanong lando, nanang. Kaano? Itamat lang, nanang. Amo ka day ni manong mau ti may papaniti day taabanag. Inawagak itayin, Ita amoy numapan kay jay. Mga numaki pakamanan iti ipag mo. Ni nanang mo't. Saan nga iti ayan damanong gusting ti papanak, nanang? Iti ayan damanong lando. Isu nga raw. Ada ni ipag mo asimang ijay. Agsingsingput ka nga main. Tapno di nakaguraan ti ipag mo. Amom kat natadam ti dilam anak ko. Umay ka nagpasyar ni Teria dito'y balay, simang. Kaano lakay? Paumahayin ba kayo? Dito'y ka nung agbasyo. Apay ngay adi na impaka mo anasapsapa lakay. Nalipatan na ka no, bakit? Ay, kaya't nangatati maturog iti bakanti asilid. Sapay agkaro day dyan maminsan. Issue amin kenkwana. Maturog lang iti salas ba kayo? Sigurado kayat na day jay. Ay, ang mga no adamanan maibaga na kanyak. Dalusak lang ti bakanti asilid ta. Kaya isu ti pagturugan na. Diyak kaya tiriri lakay. Sige. Sige ti makam mo bakit? Kita lang at di ka una agbanlog. Wen, kabaulak mo. Ayabam ti kabsat mo, tamangan tayon lakay. Yaya, umay ka pa'y tamaan tayo. Umayan, manong. Anya nga ti si Dantay, manong. Nateng, analaw ka ni ti karni ading ko. Ay nawaw? Nateng ti si Dayo ditoy? Kay, nangarod. Ang mumaling ko, kasta talaga ti biyag may ganimanang mo dito probinsya. Ay, naimbag at maanusam ti kastoy, manong. Sapay saan ka na iruam iti nateng? Manuatawin, nagdindin na kami kinimanang mo. Iso na iruamak mo ito na. Amangan mano agbababawi kan, manaw. Itan niya kumaaga po, ay ayatik ni manang mo ading ko. Awanan ta dosaw. Mga lakakit din iti platom tamangan tayo. Muti ta platom, takarga kitin na po bakit? Agi aman naglakay. Nay? Masapul pa'y gaya masikat ti agaw iti kanon ni manang simang. Ay, kasta talaga, ha? No kayat mo, di makiasawa ka man. Iti kasta, kita dati agaw iti ka na, mading ko. Malagip mo ka din ni Freda nga ex mo, manong. Tila mo ti salsaludsod. Mga kakit di ba? Saan ka di anapili day jay ti makan, manong? Ay, amo manang simang. Iso ti kagurgurak kadagiti amin nga ex ni manong. Napili la unay iti makan. Gumarampang pa'y. Ha? Mabit lang. Tabiro kag ti Facebook na tapno makitam ti rupa na. Masapul ka di pa ita ading ko. Ay, tapno makita ni manang simang ti rupa ti ex mo, manong. Sana nakasapulan dagita ading ko. Daytoy na manang. Kita, Madamat kayam asawa na. Ang mumaling ko, saanin ang masapula pagsasaritaan ti may papani ti kakasta abanag. Napalabasin dagita. Nalpasakon lakay. Ituloy yula ang timangan. Adapay ngamin lakad ko ita. Ne, basit lang matikinan mo bakit? Eh, agmerienda kami tula, jayan lakay. Awan ti pagdanagam. Asino ti nagpili iti kurtina akastoy ti disenyo na manong lando? Ni manang mo asimang, apay ka ti.
pangit ti kulay kan disenyo na manong. San amay bagay iti pintor ti balayo? Ay nawaw, para kanya kading ko. Okay lang, tikas ta disenyo. May mayat no tay sabong-sabungan a kurtina ti ginatang yo. San kita kastoy? Ay na, di napatig ka na ti kurtina mi. Di magayam amo ni manang si Mang ti agpili iti kurtina. Ay nawaw. Uy, tagiwat mo kading ko. Baka mangag na ka. Ibagbagak lang matipod no manaw. Agraman kulay ti sofayo. San anay bagay iti pintor ti balayo. Pakibiyangan mo't la amin eh. Sursurwam mo nga ni manang si Mang Amano. Di na amo mo ti agpili. Apay, asino ti di na mo ti agpili? Ay, adda ka magaya man manang. Bakit? Ginanakan tayo, timplahan kay ti kapim. Mabait lang ang lando. Asino ti di na mo ti agpili, Teria? Ay, si ka manang. Saan mo't nga may bagay ti kulay ti sofa ken kortina yu iti pintor ti balayo. Anya? Maasarak man iti ipagta manang ising. Ay nawaw. Anya manan ti naramid da dya aterya. Nagadula ang adildilawon na mo't ije balay. Saan laang anam na minsan nga inaramid na ti kasta? Agraman kulay ti kurtina ken sofa mi pagparikutan nakit din. Kasjay at talaga dayjay nga ipagta si Mang Ading ko. Natadum ti dila na. Kastamat lang ti inaramid na iti napalabas at awan. Idi may dito'y balay. Ay, ket, anya nga iti imbagam ken kwa na manang. Imbagak amin asakit tinakam ko ken kwa na. Baka pa mo ngamin no datayo akanayon ti agadjas. Isumot lagayam asaanen nga umay dito'y ayan nyo. Iti ayan mi manen ti next a target na. Wen takaguram iti tunggal maysa. No siyak ti sika, diritswam dayjay nga ipagta tapno saan nga agruam. Anya ti nagsalitaan yo ken si Mang Itay, bakit? Tikabsat yo kanilando nga ipagmia. Apay ni Telia, anya man ti inalamid na. Nagadu ka no adildilawan na ijabalay da si Mang. Ay nawaw, di mitin agbaliw na takabsat mit. Into nagistorya ka ni Nanang da kami mananti dakas. Ay una yun dayja akabsat yung. Apaan namat amin nga ipag na. Talaga kontrabida. Ti ipagalop na ngamin, kit isu akanayon ti husto. Naibaglagan tasaanan nga umay dito'y balay. Pasensyakan, ngamjak maanusan ti ugali ti kabsat mo, lakay. Mawatan ka isyang, no agleklamo mitin ni si Mang iti ugali ti kabsat ko, kayat asawin day ta, talagaan ni Telia ti antipalyakot. At da ka diti saksak itang tinakam mo kanyak, manang si Mang? Ammom, Teria. Saan tayon nga ubing? Ay nawaw, di mo pa ilang idiritso no niya ti pagsaksak itang tinakam mo. Diyak kaya ti kasta nga ugalyem kabayatan ti kaadam dito'y balay, Naggadto lang nga ibagbagam ken dildilawem met. Anya ko matipagsakitan tinakam mo iti ibagbagak ket pudnumat. Saan nga agpada ti kayat ta? Iso ang mabalin ka di? Di mo ipilit yan mom. No awan tinasaya at nga ibagam, agulimek ka laangan. Inubing matikas ta ka panunutam. Kung naman no profesional ka. Magnakumlaw di ka kanupa, idi nagturpos ka, kasta mataw galim. Siyak pa'y tinakabasol ita? Maminsan lang arudan na pumasyar da tao, kasta pa'y laang matug ugalim. Ikalaunay. Kasanaw kat dilawang mo't amin. Apay, anya ti pagkungkuna am kanyak? Awan ti parikot ko? Uray asino pa'y akaanusan ti makasaritam. No kasta ti galad mo, ay talaga ang maumadaken ka. Bagbagaman di asawa manong lando. Ay nawo, apay ni manang mo si Mang. Nag-o ilaunay mo. Sikan tumod ngamin, bakbakitan ka, di ka mo't makarik na. Tabasol ko pa'y gayam ita? Kung kumpurmi ngamin ti bagbagam, dilawam aminan. Ibagbagak lang matipod no manong. Ay na, ading ko, no di mo kaya't didisenyo dagiti kagawaan mi, aguli magkalatta, sana na ita nagado alawat-lawatum dita. One-sided ka man ako nakon. Anya one-sided,
Siga mo lang ti aramid iti rason. Tapno guraan da ka dagiti ipag mo. Nalipatam ka diti panangapam kinimanang mga ising asawa ni Manong Gusteng. Talaga lang nga OA dagiti na asawa yung kinimanong gusteng. Siga ti OA. Di mo ipasa ti ugalim kadakwata. No adungam may sa ti tao nga reklamo iti ugalim. Kaya't asawan dayta, siga ti ayan ti pariko. Agawid akong Manong Landaw. Sige lang. Ay nawang, day talaang ti bagang. Awan mo tantidad do mga ibagaking ka. Las ko day tuyan na pumasyab dito'y balayo. At daging ka dayta. Marurudak launa ija asawan. Ay na, imbis kagpakumbaba ka ading ko. Sikapay lang mo tikasta. Among, saan nga amin a tao kat agad jas para gengga? Apa mo't amin ti ipag mo? Awan a talaga. Guraan da ka dagiti tao itaglawlaw mo. Nagawid ka di tilanggong akabsat talando. Nagawid ang Manong Gusteng. Apay ka di. Kaya't ko kumakasalita. Ipakpakat naman ng aminit. Kinalanggong na kadagiti ipag na. Haging gayta. Madlaw ko ang matitirik na ni si Manggan ko na. Ulay ni iseng. Tawinin tinapalabas. Sipod na gapad ah. Kasla di naman tinakayat ang makita takabsat ta. Sa bali mo't ngamin ti ugali da jater yamano. Apahin na amin nga ipag na. Bakbak kita nalanggong. Awan ti respeto na itirik na tipada na katao. Pudnula unay tanako na madiyang ko. Talaga nga isu ti ayan ti palyakot. Nanya nga ta ti rumbang aramidin tayo. Tapno agnakam mano. Ibagam. Taulay saan pa nga umay iti ayan nyo. Tapno awan ti lili. Bali ang makamilis tumit. Sayang. Diyak na abutan. Bagbaga kumakit. Ay nawaw. Kunak manuintun Martes ti panagawid mo, Teria. Makapawag ganas mo, nana. Mapay, anya man ti kalukwan ngay naramid mo. Nag-uwi mo di dya si Mang. Anya? Ay, jak man amo ka ni Manong. Di na mo tiyag pili. Uray ni Manong Gusteng. May samat da dya, di na mo tiyag pili. Ay, kasanaw. Katakin na lang gung mo may tiimpakat mo. Isuda ti mangrugrugi iti apa, nana. Ay, talaga nga apa, anda ka, no kasta ti ugalyam. Anya timpakan dagiti manugang yo kada kayaw. Apay akanunungan yo ti aramid da. Ay, naterya aya. Dua nga ipagmaon ti gumurgura ken ka. Kayat na sa winday ta. Sika ti ayan ti parikaw. Makatawin ba rin tinapalabas? Anya ti plano mlan duhalyan ko. Mapantayo ka di pasyalin na nanang. Wala, Manong. Tapnawan ti may bagada. Ang mga panunutan na, nalipatan tayo ti kasangay na santay sa rungkaran. Kasado nga yung alud na si Mang kinising. Ang mga di na kahit ti mapan. Nunis si Mang, sigurado ang mapanday dyan para kininanang Manong. Ni ising tijak masigurado. Tatalaga aliak-liakan na ni Tirya kabsat ta. Naunig ta sakit tinakim na itidaki sa panagsasaw ti kabsat ta. Mawatak tirik na ni ipagising Manong. Tatalaga natadam ti dila ti kabsat ta. Ibaga mga gawid tayo tupot ladagos Manong. Adamo ti service tayo. Sige, pala siya kakasalita ti asawak. Nalabis tumit ngamin ti panagsasaw ni Tirya kinukuha na iti. Happy birthday, Nanang! Happy birthday, nanang. Agyaban ako na si Mang iseng. Regalo para ken ka, Nanang. Eh, syempre, adamat regalo para kada kayo. Agyaman ako na kada kayo adwa. Talaga di yun nalipatan ti kasagay ikaw. Wen mo't Nanang. Espesyal kayo nga rod kada kami. Ay, wen gayam. Nakasarita yu kaday later ya. Saan pa'y nga rod, nanang? Ay, teko na kanya kadadati kayat na nga ibaga kada kayo nga ipag na. Anyang iti baga na, Nanang? Agkid daw ka now iti pamakawan yu adwa. Amok,
espesyal nga aldaw ni nanang daytoy. Kaya't ko kumangagkid daw iti pamakawan niyo. Manang simang, manang ising. Amo kadakas ti panagsasaok kada kayo ide. Makatawin ang tinapalabas. Napakawan ka na din ko. Manang ising. Ala, itad ko ti pamakawan na daw dawatam. Gamsapay la ko mata saanan ang maulit ti kasdyan na pasamak. Wan manang, talaga saanan. Narigat ngamin amalipatan, dagiti nasasakit abalikas no daduma. Anya ti plano yo kan ni Manong Gusting. Agawid kayo kadi itama ng ising? Wan, agawid kami lata. Da kayo ngay. Ay, kadure da kami agawid kami mat. Jak among sa bali lata ti riknak kiniipag. Ay, uray siyak mat. Napakawan ko. Ngam saan akayat asawunday tangag talakak manangkan kwa na. Saanan akas itisikot nga excited ak no umay ijabalay. Ay, kastamot laang ate marikriknak manang. Ano mabalin laang? Saan kami kuman nga agbayag ditoy? Awkward mo't nga minan kanyak. Saan ako na komportable iti ipag ko? Kastamot ti imbagak ka ni Manong yu Agusting sakbay nga imay kami ditoy. Uray no mapakawan ko ti kabsat da. Saan akayat asawunday ta nga agsubli iti sigod tilangan mi. Owen manang, nasaysaya atan ti lumiklik. Makapatroma mo't ti maadaan iti ipag akasta ti galad na. Ay, agawid kayo magayam bita. Gustay nga nakaw. Wen nanang, ulay dalan do kan sipang. Agawid damit lang itong baramdama. Mabalin mo ita maturog kayaw. Nalawa mo to'y balay. No kayat yu ay, no saan, okay lang mo kanyak. Padati trabaho ko itong bigat nanang. Samay sa, kaya't magtindi isang tagawid nanang. Sapay lang ko matamawatan yu dayta. Wan, mawatak mo't tinapatag kat nakaumay kayo. Nakumpleto tayo manan ti espesyal nga aldaw ko. Adaman ti madlaw ko kadamanang si mangken manang ising nanang. Anya day ta madlaw mo. Agdardaras da nagawid itay. Saan da siguro akomportablay? Ti kunada ka napakawandak. Apay nga yakas jay. Kasta talaga anak ko. Uray napakawan na katimay sa tao. Sana'y nanalaka maisublay ti sigod alinangan yaw. Kasano nga rudan day tananang? Adayumat ng tirik na dagiti ipagkukanyak. Una, ta kontrabida ka mo nga main. Natadumlaunay tadilam. Jaklakit di manusan ti kastoy nanang. Saan agapaw ta napakawanda ka? Kaagsublay ti sigod alinangan yaw. Ipanagnak mau anapudnaw ti panagbalbaliw mau. Anya tamaw, mga nulumagan man ng tirik nadakin ka. Awan ti daduma apabasulam, no di ti bagay mulaang anak kao. Ay, nawaw! Ay wanam ti respeto kan panagtalak ti padam at tao ken ka. Tano daytoy kat mapukaw, saanan analaka ang maisubli ti sigud alinangan nyo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.